Wuov, yietc zorqv mingh an jienv gorngv aqv, huv jienv mingh daaih cuotv m'bung nzengc loh. Naaiv mbiauz mangc gaax maiv wuom naaic qaqv ndiqv bun wuov. Mbiauz gorngv nqemh ninh mv duqv yiem wuom, zorqv ninh an wuov dongh bun ninh qaqv ndiqv. Ba'lorngv, ba'lorngv nyei ndiqv. Zorqv duqv dauh daaih loh gorngv mborqv daic nor. Yangh nzengc wuov. Maaih i njapv yangh aqv, maaih njapv caux ga'naaiv yangh. Gaax ndongc naaic gunv ga'naaiv. Ga'naaiv. Ndongc naaiv kuv mbuo ngongh nzuonx aqv. Ngongh nzuonx daaih mienh muoz daaih zorqv njaaux bun nyanc aqv. Naaiv mangc gaax naaiv, i njaapv buo njaapv, ciqv nzoih nzengc naaiv daaih nzaaux naaiv. Douz hiaangx ziqv jienv biaux zuoqc. Ga'naaiv, buo njaapv naaiv. Ga'naaiv, ga'sie kuv dingc maaih mueiz dingc aqv. Naaiv fungx mbie, jiex hnoi buatc liuz naaiv, ngongh nzuonx daaih. Naaiv ih hnoi nyanc nyei mbiauh njang nyei mbiauz oc, i norm njang nyei mbiauz. Ziqv zuoqc loh naaiv naaiv. Duqv biei njaapv daaih loh. Maaih njaapv ndau maaih biaa njaapv, juqv njaapv, ndau maengx maaih naaiv. Ndau maengx norm daaih nzaaux. Ih zanc baeqc mv njaapv naaiv siang-mbiauz cuotv an njiec mingh. Naaic zuonv daaih mbiauz. Mbie yaac taux loh. Duqv kiangh taux aqv. Maaiz duqv mbie wuov. Biei njaapv, biei njaapv yaac. Haiz jienv. Norm ganh norm daaih nzaaux. Jangx norm. O, yaac nauv mi'aqv. Nauv nqanx mi'aqv. Jangx duqv i njaapv jiex daaih yietc zungv maaih juqv njaapv. Juqv njaapv oc, yietc zungv aqv. Jangx zuoqc daaih dorh couv ngaanc mi'aqv, daaih an siang. Mangc gaax. Maaih nyanc maaih hopv kuv laanh mienh aqv. Ga'naaiv buov nzauh douz naaiv. Njaapv aqv, jiex mingh maaih njaapv wuov maengx aiv deix dongz wuov. Yaac sutv aqv. Yie mbuo maaih i laangh mbie fungx deix mbiauz. 12, 24. 12, 24, i laangh mbie fungx deix mbiauz naaiv. Lai yaac zouv duqv maaih. Mbiauz ziqv njaapv ziqv njaapv zuoqc jaa njaapv daaih. Maaih ziex njaapv nyei. Wuov mbiauz wuov. Lai zouv daaih nzangc nzangc ndau, domh domh bunh yaac maaih. Jaax mbiauz ziqv daaih yaac maaih, nyungc yaac maaih, lai zouv daaih yaac maaih, ndau wuov mbiauz buov yaac maaih, mbiauz ziqv yaac maaih wuov maengx. Mienh aqv, mienh laanh nziex maaih 30 bei. Mbiauz nor, mbiauz mv baac daaih maaih ziex 20, 30 nyei dorngx. Bieqc zorqv duqv camv haic. Yietc dauh yietc baengh, yietc dauh yietc baengh. Muonh nyouv, ih hnoi maiv jiex, wuov jiex ndoqc dorn nyanc, ih hnoi daaih ndau mbiauz-baengh nyanc. Nyanc mbiauz-njang nyei mbiauz. Ih hnyangx daaih nzaaux oc, ov, gorngv cangx ziqv yietv mbiauz nyei. Ih hnoi mbiauz-njang mbu'ndongx cangx, yiem naaiv nyanc aqv. Nyungc hopv oc, nyungc hopv mbuo zorqv mbiauz kouv haic. Nyungc hopv yietc dauh yietc norm, yietc dauh yietc norm bouh jienv. Bouh jienv. Ziqv zuoqc nzengc. Yaac hopv mbie. Daaih ngamv jienv nyanc. Naaiv la'mbie i mborqv. La'mbie i mborqv yiem naaiv, mborqv yangh naaiv la'mbie. Naaiv, o, ninh mbuo njiec ndoqv zorqv mbiauz lauh haic aqv. Naaiv mbiauz maiv kangv dangh morngh aqv, mbiauz maiv kangv mbiauz oc. Zorqv zuqc lauh mingh. Nyanc jienv ndaangc maaih i nyanc siepv nyei. Nyanc jienv ndaangc, i nyanc siepv nyei. Wuov, mbiauz naaic hnangv nyanc siepv zuqc maanc maanc, maanc maanc, o, hopv jienv ndaangc. Zuqc maanc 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 nyanc nyanc baeng baeng lom lom. Nyanc siepv ziouc maaih mba'haax hlo. O, naaiv mangc ga'naaiv. 1000 morngh zorqv daaih. Mbie maaih, maaih hopv nyei mbiauz maaih nyanc. Mangc gaax naaiv nzunc aqv, nyanc oix baac loh, mbiauz. Mbie hopv nzengc aqv. Mbiauz nzengc aqv, liuz ndau mbiauz maiv mienh njiec zorqv juangv aqv. Ndau wuov nyanc lamh deix ziangx aqv. Lai, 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 lai coix aqv nzengc aqv. Lai coix aqv nzengc aqv. Dieh zaangc siou loh. Naaiv nor yie mbuo daaih zuqc haaix mv deix naaiv yie mbuo zuqc bun yie mbuo. Mbuo nyanc, mbuo nyanc gorx baac loh, maiv mienh njiec mbiauz loh. Mbiauz nzengc aqv. Ndaam nzauh ndaangc fim. Buo biei dauh. Ziux da'naaiv hlauv lomc mbiauz. Nor nqen hnauv buov mbiauz loh aqv. Nqen hnauv buov mbiauz. I norm haaix ndongh. Nqen hnauv bieqc, nqen hnauv bieqc. Hnyouv sie ninh mbuo daaih ga'lauh, zaamh hnoi nyei. Maaih ndau hiuv maiv dauh nziouv. Naaiv hiuv naaiv, naaiv hiuv naaiv, yie mbuo mv jiex mbuo ndiev Meigaa nor, nengh mong nyaah saauc saam. Naaiv, dangh naaiv daaih ndongh buov daaih naaiv gengh a'loic suqv loh. Daaih naaiv huaav ndoqv gu'nyuoz dau yaac maaih. Meih faix fim deix ov nqen hnauv aac. Mangc jienv deix ov, nyungc hnauv naaic se laaic haic. Nyungc hnauv naaic ba'laqc laaic haic ov. Yangh jangv haaix nor daaih wuov, daaih loz sou jienv ndiev maengx wuov. Youh, ninh norm kuotv sietv nor, mangc jienv lamh daaih duqv mbiauz nyanc lorqc ndau wuov. Ndiev maengx wuov, sanx ngau nor za'njapv ziqv jienv caux i norm haaix ndongh buov i ndongh mbiauz. Dangh caux maaih daau, maaih daau, maaih mbiauz, caux maaih mbiauz camv. Mv dauh doic yie daaih naaiv, yie caux dauh niouv lutv doic. Zinh ndaangc mbuo aapv ndie an, an น้ำแข็ง aapv, an ตู้เย็น aapv, ih zanc mbuo bieqc ndoqc dorn nor ziouc longc wuom aapv, dapv nzoih ndiev maengx wuom gu'nyuoz, mbie laangz don jienv yangh wuov. Ndiev maengx bueix nzoih deix naaiv mbie. Mangc gaax naaic yietc laangz maaih 10 baengh orv. 12 i laangz 24 baengh, uv, hopv hingh. Win daaih naaiv daaih laatc nzaqc nyei ndiqv zuqc ndau ndorpc loh. Maiv zeiz sic naaiv ndoqc dorn. Ih zanc naaiv wuom yiemx jienv mbie nyei. Gengh bungx se bungx deix nor maah. Gengh mun nor bungx deix liuz mbuo njiec ga'ndiev nzaaux dangh duqv. Hmuangx sanx naaic gengh kuv nyei mv baac lorqc naaic. Mangc gaax. I njapv hnaangx saanx caux daaih mbiauz duqv gong caux i ndongh mbietc mbiauz. Maiv zoux sic aqv. Ziux deix naaiv hauh lomc. Mbenc duqv longx gorx ga'naaiv. Haaix nyungc yaac maaih oc gaax. Ziex nzormc ziex nzormc nyei naaiv. Mangc gaax, mbiauz yaac maaih, ndaangh-bim maaih, nyaah juotv maaih, orv maaih, la'mbie maaih, norm somx maaih, nyei wuov nyei, haaix nyungc yaac maaih gaax. Gaax wuov ziex nzormc ziex nzormc nyei. Deix muoz-doic mbenc kouv dingc aqv, ziangh hnoi nyei mbenc. Ga'naaiv ziangh hnoi mbenc tangx hitv gaax. Mbie yaac maaih. Wuov gengh taux aqv. Naaiv gengh taux loh, sim oc. Mangc gaax naaiv. Jiex maa gu'kueiv yaac yaauc. Nduqc se da'baeqc da'baeqc njiec ndiev mi'aqv. Mangc oc. Gaax wuov mbiauz orm i njapv. Ginv kaux loh. Ginv norm loh. Haaix kengx bun dangh bun mangc gaax. Kengx deix kengx. O, gaax wuov mbiauz buangv nzengc ndau wuov, zouv zuoqc doz cuotv daqc. Zouv loh nzunc aac. Gaax mbie maaih. Nyaah juotv yaac maaih. Nyaah juotv yaac maaih naaiv. Mangc gaax. Maaih loh, ginv kaux loh, ginv kaux norm gan loh, ginv mbie loh. Maiv gu'kueiv yaauc nyei oc. Da'baeqc da'baeqc deix cuotv maaih loh, mangc duqv nzauh gouv. Se wuov, beiv normh zormx loh. Ndongc naaiv muonh ndongc naaiv yaauc mbuo jiex liuz haaix dauh gongh daaih oc naaiv. Mbuo njunh nyanc jienv ndaangc mv zuqc nzauh, mv zuqc nzauh. Mangc gaax, mbuox yaac maiv hiuv aqv, daaih nor. Zuotc duqv mbuox heuc. Mangc gaax. Nyanc jienv ndaangc, nyanc jienv ndaangc. Nyanc jienv ndaangc, o, mbuo nyungc nyanc jienv ndaangc. Ninh mbuo gorngv maaih gaengh nor. O, yiem jienv ndaangc o, yie ziux dangh yiem jienv ndaangc. Ziqc jienv gaengh ndau wuov. Ziqc jienv gaengh maaih i njapv gaengh. Ndau dauh bouc jienv mbie nyei. Ninh zuov gaengh. Ninh zuov gaengh nor wuov, ninh duqv yaac gorngc mbie nanv jienv. Hopv mbie. O, ok, ok. Hnangv naaic daaih nza'baengx daaih haiz kuv nyei oc. Nyanc loh. Dangh mbuo bun mbie jiex muangx oc, mbuo mangc jiex muangx la'kuotv loh. Mbuo ganh zanv jienv deix oc. Mbuo ganh zanv jienv deix. Mbuo mv duqv hopv mv baac se ok lorqc. Mv zeiz jiex muangx zioux zuqc mbuo yiem naaiv jauv. Ih hnamv daaih nor, wuonh mengh yaac cingx ninh mv caux yie juangc norm lutv bieqc. Ih hnamv daaih nor ninh daaih gau, daaih gau daaih ninh zuqc heiv lorqc ih hnoi nor. Ninh daaih gau daaih zuqc heiv aqv. Lutv mbuo duqv mbeu gau ninh ndongc haaix kouv yaac hiuv lorqc. Ih hnoi naaiv daaih mv baac mv ndortv buonv lorqc, maaih jiex muangx ndaam ndiangx jiex ndau nyei. Se daaih yaauc nyei oc. Jiex muangx jiex ziex nzunc yie qiex maengc daaih mv oix cuotv, kungx yie mangc hnangv. Maiv oix cuotv, yie mangc jiex muangx. Jiex muangx la'kuotv nqaengc nyei, buatc hmien paengv siqv wuov nzueic nyei. O, waac ang taux loh. Jiex ndaam ndiangx taux loh. Daaih jiex ndaam i diuh i diuh, maaih deix ndaam yietc diuh. Daaih yiem lomh ndiev nyanc ga'naaiv kuv gau. Yie hopv nzengc yietc jorqv mbie mingh loh. Donx naaiv hnaangx naaiv se laengz zingh jiex mbuo Namh Dorngv nyei mienh muoz dorh yie mbuo daaih naaiv jiex lomc. Wuov, la'laqc nzatc nzatc nyei zorqv mbiauz daaih gorngv bun yie mbuo zoux zuoqc, bun yie mbuo nyanc gengh laengz zingh camv jiex meih mbuo yietc zungv aqv. Maaih mbuo naaiv yie mbuo yaac maiv haih nor duqv mv deix mbiauz nyanc yaac maiv haih taux mv jiex lomc aqv. Se laengz zingh jiex mbuo mienh muoz doic yietc zungv, haaix jaax doic se zeiz. Laengz zingh haic loh, ndongc naaiv longx haic loh. Nyanc mbiauz yaac mv ginx jiex, maaih jiex muangx mangc caux jienv oc. Ndaam ndiangx jiex ndau haaix zanc jiex jienv yiem. Mbuo gengh se laengz zingh camv jiex. Hnangv se gorngv maaih nyaanh nqa'haav hingv haih nzuonx nor, zuqc aengx nzuonx nzunc baav. Mbuo daaih nziaauc, daaih nziaauc oc. Ndau wuov liangc gan nzuonx nyei jauv nor mv nzauh heix lorqc. Wuonh mengh ninh maaih biauv yiem naaiv nyei, haaix zanc ninh nzuonx yie maaih ziangh hoc daaih caux jienv ninh nzuonx aqv. Ninh daaih daaih zuqc dorh jienv daaih aqv. Daaih hnangv nor. O, maiv duqv huaang maah. Mbuo waac janx ndaam ndiangx taux. Ziex maah, janx ndiangx mborqv zuqc maaih Israel nor. Janx ndiangx mborqv zuqc maaih Israel nor. Ndau wuov nqa'haav hingv caux maaih camv nzunc nyei, mbuo duqv nzuonx mbu'ziex nzunc yaac mv hiuv duqv mienh muoz-doic yiem naaiv. Gorngv yaac la'buatc wuonh mengh daaih ninh hnyouv ndaauv gorngv nzie duqv dorh diuh yie taux naaiv daaih faanx jiex lomc daaih nyanc lomc zaangc taux naaiv. Ndaangc fim yaac duqv, njaaux yaac duqv, nyanc juotv yaac duqv, haaix nyungc yaac maaih nyanc ih hnoi naaiv. Dau yaac maaih. Yaac duqv jaa-muangz buatc oc, jaa-muangz ndaam ndiangx jiex ndau kuotv, lorh jiex bung, lorh jiex bung. Se gorngv mbuo da'bung mbuo ndaang wuom, mbuo da'bung mbuo ndaang wuom maiv hiuv aqv, mbuo haih fiangv kuotv nor wuom mv cuotv. Gorngv mv haih fiangv nor nzuonx taux biauv wuom kung nzengc mi'aqv, mietv cuotv nzengc mi'aqv. Da'hnangv nor, yie ziux deix fim nzuonx mingh nyei wuov nyei, bun haaix nziaauc doic mangc, bun dengh gux mangc. Mv jiex ndoqv, ndoqc dorn qangv gu'nyuoz. Nyanc baac yie mbuo siou nzoih ga'naaiv daaih mbuo nzuonx loh. Nzuonx daaih mbuo nzuonx mingh mangc gaax deix Janx-Kaeqv mienh loh. Se daaih yie naaiv lomh ndiev nyei jauv se gorngv nzengc njiec mba'naaiv. Meiv Guoqv mienh muoz yaac daaih, yie mbuo Janx-Kaeqv mienh yaac daaih, naaiv buo norm buoz-jai mienh yiem naaiv ziux norm fangx, Meiv Guoqv mienh muoz daaih. Yie zanc baav jienv dauh se yie mbuo Meiv Guoqv nyei zoux dingc nyei youh diex, yie mbuo juangc jienv loz jaax-fim nyei. Yie se Janx-Kaeqv deic-bung mienh, yiem Mungv Naaic deic-bung, yiem wuov heuc Jiem Lorh Orn Laangz wuov. Yie se wuov Buoz-Ndongh mienh, yie heuc Yauc Fuqv. Ih hnoi maaih ziangh hoc caux jienv mbuo daaih naaiv gorngv laangz naaiv Janx-Laauv deic-bung, Meiv Guoqv nyei mienh muoz cien-ceqv caux naaiv Naamh Dorngv nyei mienh muoz gorngv, naaiv mbenc yie mbuo daaih naaiv ga'sortv ninh mbuo ga'haaix mv jiex aqv, ga'haaix hingv. Meiv Guoqv mienh muoz yaac longx naaiv, Janx-Laauv mienh muoz yaac longx, camv mingh deix yie mbuo deic-bung mingh nziaauc. Yie se gorngv deix, yie se Jiem Fin-Seng, yiem naaiv Janx-Laauv deic-bung yie naaiv gorngv laangz nyei. Ih zanc Meiv Guoqv mienh muoz nzuonx daaih nyei wuov gorngv mbuangz ndau-cien ndau-ceqv se daaih nyei, daaih yiem naaiv se mbuo yietc zungv Janx-Kaeqv bung mienh muoz yaac yietc zungv yiem naaiv gapv zunv yiem naaiv daaih nyei wuov ziux norm fangx yietc zungv yiem naaiv nziaauc, se daaih duqv buangh doic i buo norm deic-bung mienh zungv yiem naaiv duqv buangh doic liuz se daaih mangc gaax nyei wuov haaix dauh gorngv mbuo Janx-Kaeqv mienh mbuo se zeiz Meiv Guoqv mienh mbuo zeiz duqv buatc liuz se daaih nyei, liuz hnyouv lomh nzoih jangx laanh, laanh jangx laanh nyei wuov yaac maiv haih kuv mienh mbuo. Se daaih yaac maiv haih gorngv camv gorngv mbuox naaiv se laengz zingh. Yie zoux nyei se dingc daav yaac daaih mv gorngv. Mangc gaax, yie mbuo ganh duqv doic yiem naaiv maaih ganh daaih yie mbuo duqv nziaauc duqv i bung i muonz aqv. Liuz mangc gaax mbuo dangh bung nqoi mingh nor mangc gaax, yaac nyei baac bung mangc gaax haaix bung yaac maaih dangh daav, zouv wuov, hmz daaih mv baac dorngx nziex daaih deix nziex jauv daaih yaac buatc mbuo. Yie gorngv i joux, yie Bienh Hungh Zoih, yiem Meiv Guoqv daaih. Mv nzunc yie mbuo daaih, mv nzunc jauv naaiv gengh longx haic, dongh wuov yie mbuo duqv taux naaiv norm dorngx laangz daaih buangh naaiv ninh mbuo nyei Laauh Guoqv nyei mienh muoz, aengx maaih ninh mbuo Zong Guoqv, ninh mbuo nyei cien-ceqv yietc zungv ih hnoi daaih, daaih taux yie mbuo coqv hoc yie mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih mienh caux yie mbuo juangc mienv zaangc oc. Liuz a'hnoi yie mbuo naaic daaih hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih mienh muoz naaiv caux yie juangc mienv zaangc maaih nyei. Yie longx hnyouv haic, duqv buangh ninh mbuo yietc zungv nyei Laauh deic nyei, ninh mbuo Zong Guoqv nyei, za'gengh mbuo Meiv Guoqv nyei mienh muoz ih hnoi yie mbuo cuotv naaiv ga'nyiec daaih naaiv, wuov ziux fangx, yie mbuo souv nzoih naaiv liuz, haaix nzunc mingh nor, mbuo yiem Meigaa nyei yaac duqv buatc, mbuo yiem Janx-Kaeqv nyei duqv buatc, yiem Janx-Lauv nyei yaac daaih zuqc yie mbuo maaih zuqc nor, yie mbuo fungx guaiv daaih ninh mbuo duqv buatc. Laengz zingh. Maaih ziouc aengx haih wuic buangh, aengx maaih ziouc haih wuic buangh se daaih longx jiex, maiv ziouc wuic buangh mbuo se daaih gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh deic-bung mingh nzuonx Zong-Guoqv nyei, naaiv nyei, yiem Meiv Guoqv nyei mbuo yietc zungv liouh hnyouv hnamv doic jangx doic. Mienh camv yietc zungv liouh hnyouv laanh guaax laanh oc. Yie mbuo daaih yiem naaiv, Zong-Guoqv naaiv daaih maiv haih mingh haaix, se daaih nyei yaac gox daaih maiv haih mingh haaix ndau nor, ninh mbuo Zong-Guoqv nyei yaac haih daaih nzuonx daaih njiec daaih mangc mienh mbuo. Nyei Meiv Guoqv nyei yaac haih nzuonx daaih gorngv mangc mienh mbuo, se daaih yietc zungv gapv zunv daaih yiem naaiv duqv nziaauc liuz, se daaih nqa'haav hingv nzoih laanh jangx laanh. Mbuo haih nzuonx, Meiv Guoqv nyei haih nzuonx yaac nzuonx daaih nziaauc, Zong-Guoqv nyei haih nzuonx yaac nzuonx daaih aengx daaih nziaauc liuz, nzoih laanh jangx laanh. Saeng maiv jiex. Gorngv waac qi maengx oc. Cuotv naaiv ndau maiv mbuo ndoih daaih zorqv norm ndiangx ndoih daaih cuotv maengx mv hnangv nor. Se ninh gorngv, baac baac gorngv muonh aqv, baac baac gorngv muonh aqv. Baac baac gorngv muonh aqv naaic mbuo. Mbuo ziauc naaic, mv gorngv daaih zien waac hnangv. Zuqc gorngv deix nyungc nyungc cingx daaih maaih dorngx nziaauc. Zoux jien mv baac zuqc haih zoux. Zoux jien mingh jiex gorngv waac njaaux mienh naaic, gorngv gorngv daaih zien waac, gorngv deix jauv waac ganh mienh ziouc, o, daaih ziouc nor m'nqorngv ziouc fingv daaih oc. O, longx mangc gorngv waac, gorngv zien waac naaiv, yiem hitv daaih njormh daaih qaqv naaiv maiv muangx meih gorngv mi'aqv. Maaih zien waac maaih jaav waac daaih, dauh duqv mingh jieqv. Gorngv zien waac hnangv mi'aqv. Gorngv deix jaav deix, siaux ni, siaux maiv daav mbu'taux ni, oix loz-hnoi Mienh gorngv mienh jienv, maaih daaih oix maaih gorngv nyei, oix maaih jienv nyei, cingx daaih yaauc. Maaih gorngv daaih oix maaih jienv, maaih nyei, mienh gorngv maaih nyei jienv. Oix maaih nzueic nyei, oix maaih maac nyei, oix maaih hngongx nyei, oix maaih guai nyei. Dongh dauh aqv. Yie naaiv yiem wuov loz-hnoi mbuo nyei jiu-zong daaih, mv duqv bieqc horpc mv baac gorngv mbuo ndau maaih mbuo hnyouv jienv daaih. Sou jienv ziux deix faaux bieqc. O, bieqc. Bieqc naaiv. An jienv naaic deix yie dorh deix. Bieqc. Deix daaih dorh deix maah. Deix daaih dorh. Porngc lorqc lorqc nyei. Ziux deix naaiv hlauv lomc. Ga'ndiev mbiorqc gorx, ziux deix guaax douc. Gaatv ndiangx, paaix ndiangx. Nyungc cie naaiv. Naaiv ndoqc dorn maah, ndoqc dorn nyei. Maaih ndoqc dorn oc. Naaiv mingh haaix ndau niouv nyungc cie hnangv. Yie mbuo daaih buo jaax, buo jaax. Ih zanc, ih zanc ziux jienv norm janx tor ndiangx cie, janx gaatv ndiangx. Maaih yie mbuo nyei ndau daaih ziux. Yie mbuo daaih buo jaax caux i norm luv kiangh, yietc zungv biaa jaax. Mienh laanh naaiv nziex maaih 15 dauh yaac mv bei. Yie mbuo, ninh mbuo corc duqv mbiauz camv nyei. Nyaah juotv yaac gaeqv duqv, ndaangh-fim yaac mingh pai duqv, sieqv dorn yaac camv. Dongh